Li no lawm lawv cov phooj ywg nej saib, no yog uas txij lwj zoov no yom, txij lwj zoov, yog Nplog hais tias mas phum, mas phum na. Seb puas yog li ntawd os, tuaj tau tim Amelikas no 30 xyoo lawm tsis paub thiab na. Mas phum txij lwj zoov na. Li no yom, ua li los hais tsis muaj mas thoom nquab na yom. Thaum ub cov niam cov txiv lawv nyob Nplog teb no lawv tsis paub lus Amelikas ces, lawv tsis paub lus Nplog ces lawv hu ua, no, txiv kab ntxwv, txiv kab ntxwv hu txiv plab nyug ces lawv hu ces mas thoom nquab no na. Ces no yog uas txij lwj zoov na. Seb, txij lwj zoov lawm. Li no na. Tiag.